Hola gente de YouTube, soy acá de León en un nuevo video para el canal. Y sí, no va a ser viejo. Sí, como escucharon fue mi celular y sí, tengo la voz de Hola Germán. ¿Algún problema? Bueno, nada, hoy le vamos a hacer una joda a otra amiga de que guste de ella. Esta va a salir bien porque con ella no soy de hablar mucho. Y aparte, todos me decían que en un momento gustaba de ella. Obviamente era mentira. Pero vamos a ver cómo sale. Vamos a ver dónde está. Porque ni siquiera estaba hablando con ella. Solo me enteré que estaba... Como es, me enteré solamente que estaba en línea. Y vamos a ver. ¿Qué importa que mi mamá esté durmiendo? Yo tenía la música en 50 y ni siquiera se despertó. Bueno, era... Las chulis. Era la chuli marino. Y yo le estaba hablando. A ver si me responde. Estás... Puta madre. Esto lo vamos a correr acá. Bueno, hola con dos A. Así que no sé. Vamos a arrancar, como para así decirlo, o sea, vamos a arrancar como para así decirlo largo y ahí después voy a hacer la joda. Bien, acá en mi casa, re aburrida. Vamos a arrancar así y ahora vamos a ver. Bueno gente, vamos a un corte porque seguramente hablemos un rato largo para así puede caer la broma. Bueno, no los dejo esperando, así que vamos. Nos vemos después del primer corte. Bueno gente, volvimos acá y ya estuvimos hablando de que hablamos, bueno y eso. Así que bueno, vamos a preguntarle si sigue con su novio y vamos a ver cómo sale. Vos seguís con... Sí. Vamos a ver si me responde. Vamos a ver si me contesta. Por favor, contéstame. Vamos a ver. Y encima me clava el visto. A ver, vamos a ir un...
Nos vemos después del primer corte. Perdón, segundo corte. Ay, me respondió. Vamos a ver si me contesta. No me está contestando. Vamos a ver, Dios mío. Todavía no me contesta. Puta madre. Vamos a ver. Bueno, nos vemos después del tercer corte. Hay muchos cortes en este video. Bueno, chicos, vamos a ver cómo sale la joda. Vamos a ver. Uf, que no quiero que te enojes. Vamos a ver. Le vamos a tirar algo. No quiero perderte. Son muy importante para mí. Aunque no tenemos mucho. Machu. Arre. Bueno, decime. Gusto de vos. Ah, ya sabía. ¿Cómo que ya sabías? Solo le decían igual. Bueno, vamos a hacer ahora como que me peleo con ella. Pero eso antes era mentira. Pensé que te habías separado y ahí pensé podíamos ser novios. Vamos a ver qué me responde porque ella es mi amiga pero no hablamos mucho, así que vamos a ver qué me responde. Vamos a ver. Está en línea. Porque vamos a ver qué dice. Bueno. Porque vos en el grupo que yo creé habías dicho que te separaste. Qué bajón.
esto es una joda para YouTube. No gusto de vos. Todo es mentira. Lo que dijeron era para molestarme. Y aparte, yo estaba peleado. Sí, yo estaba peleado con Lucy. Te la creíste, güey. Uy, perdón. Vamos a ver qué dice. Saluda a mis... Pensás que no sabía. Sus... Banca, pero te lo dijo Lucy. Pensé que iba a salir bien. Vamos a ver qué dice. Hola, sígame al Insta, Camu. También al Face, Camila García, Arreno. Bueno, YouTube, esa fue la joda de hoy. Síganla en el Instagram. No sé, le voy a preguntar más adelante si se quiere hacer un canal. A ver, le voy a preguntar ahora. ¿Por qué no te haces un canal? Dale. Hacételo, o sea, créate un nombre, yo qué sé. O sea, pero créate uno. Vas a salir re adelante. Está recopado que te hagas uno. Se me borra. Vamos a escribir 71 Tania Recope. Sería tu fan number 1. Bueno, gente de YouTube, este fue el video de hoy. Díganme qué quieren que haga para el próximo video. Los quiero mucho. Bye. Esperen. Tengo una sorpresa. Mi cara. Oh, la gente de YouTube. Mi carita. Mi cara hermosa. Arre que no. Bueno, pero nada, esta fue la joda de hoy. Síganme, suscríbanse, manito arriba si les gustó y si no les gustó, denle me gusta también. Suscríbanse por favor, ya saben que me ayudaría muchísimo. Y bueno, nada, vamos a dar un último saludo para que nos dé un último saludo. Danos un último saludo. Vamos a ver. Yo estoy acá, son las 3:30 de la mañana. Y vamos a ver si lo saluda. O sea, este es el video más largo de mi canal. 15 minutos, chabón, miren.
pequeño. ¿Cómo que vas a decir? Vamos a ver. Este es el video más largo de mi canal. Así que bueno, nada. Me voy. Ya no quiero que vean más mi cara. Estoy horrible, estoy hecho mierda. Así que ya no quiero que vean mi cara. Así que bye. Vamos a ver qué dice. Vamos a ver, no contesta, no contesta, no contesta. Mierda, la puta madre. Vamos a ver, vamos a ver, vamos a ver. Ahí está escribiendo. Yo. Bueno, gente, otra vez lo digo, este fue el video de la semana, del mes, bueno, de la semana en realidad. Díganme cómo es, en los comentarios que quieren que haga en el próximo video. Los quiero mucho, suscríbanse, ya saben que me ayudaría muchísimo. Manito arriba si les gustó, y si no les gustó, denle manito arriba también, si no les gusta. Bueno, los quiero mucho. Cami, también te quiero. Después miralo el video. Y bueno, nada. Te mando un saludo grande. Bye.